Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك». Цхьа жима къонахчуьнга аьлла Делан Элчано, хӀума юучу хенахь хилла ду хӀара хьал, и кӀанта яа волушчу хенахь, Делан цӀе а ца йоккхуш волавелла иза, шена хьалхара яа юуш ца хилла, юха аьрру куьйгаца юуш хилла, тӀаккха Делан Элчано аьлла: «ХӀай кӀант, — аьлла, — سم الله, Делан цӀе яккхалахь, яа волушчу хенахь, وكل بيمينك, аьтту куьйгаца яа яалахь, وكل مما يليك, хьайна хьалха йолуш йолу яа яалахь, юккъе а ца кхеташ. Дехьа нехан, нахана хьалха йолуш йолу яа хьалха а ца кхеташ, хьайна герга йолуш йолу яа яалахь». Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бераша Ӏамадеш хилла-кх, кегий бераша царна суннат довзуьйтуш хилла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яар муха яа еза, вола муха вала веза, юучу заман чохь хӀун хилла-кх лардан деза. ХӀун вайна а Делан Элчанах хаза хир долу масал ду-кх и, хьаэца деза вай. Иштта Ӏеламнаха боху, берашна суннат муха довзуьйтур ду, муха Ӏамадийр ду царна. Дийна а, буса а вайна тӀеӀитталуш долу хьелаш царна Ӏамадийр ду боху. Масала, яа юучу хенахь, хӀара хьадис, масала, билгалдар, довзуьйтар, даим цунна юха-юха дийцар, цо иза дӀалоцур ду, иза Ӏамадийр ду цо иза. Иштта араволучу хенахь хӀун доӀа дан деза? Масала, бедар охьайоккхучу хенахь, тӀеюхучу хенахь, дӀавуьжучу хенахь, Делан Элчане даьхкина долуш долу доӀанаш. Иштта Ӏамал царна дика дӀа а лоцур ду цо иза, Ӏама а дийр ду цо, лела а дийр ду шеко а йоцуш. Иштта Ӏамадан деза боху Ӏеламнаха и суннат. Амма и царна Ӏамадан, довзийта шеко йоцуш вайна и суннат уггар хьалха деза, довза деза. Вай лелош хилахь, цара шеко йоцуш и хьаоьцур ду.